Þú ert geðvægt góð í þessu samt að halda balans á súpunni. Ég sko, MS að peysu í láni og það verið mjög slæm stemning á heimilinu ef ég kem með hana heim appisíngulega. Líka það mun ekkert endilega nást þú. Nei, alls ekki. Þótt hún færi hreinsun. Nú ætlum ég til þessu borðast, ég mun ekki haggast. Já, henni. Ég með? Ah, takk. Það var svona súpan mín, held ég. Manst þú eftir fyrsta brandaranum sem þú sagði einhvern tímann í lífiðinu? Það var einu sinni mús og fíll sem fóru saman í sund. Og svo segir fíllinn, nei, anskotinn, ég gleymdi sundbólnum mínum. Þá segir músinn, ekki málið, ég með auka. Sko, ég var oft að segja brandara þegar ég var lítil. Það var allt rosa, eða þú svona eftir á hyggja, rosa dónalegir brandarar. Og þú veist, ég var 7 ára. Og varst að fá eitthvað svona góð hlátusköst út af það? Já, mamma og pabbi, þau hlóðu mjög mikið. Nei, tók. Dagur Rauðanefsins er svolítið svona lokin á grín sísoninu. Áður en að grínistandi fari í sumafrí. Maður á að leyfa tónlistamanninum bara að taka sumarið yfir. Þetta gítarinn og grillið og... Þegar, já! Já, ég var að fatta að ég svona screamer. Hvað, í rúminu? Nei, í strætó. Ég kominn heim, yfirleitt þegar það spilað á svona skemmtistað, þá ég kominn heim þegar lagið klárast. Já, já, já. Ég heyri bara, já, þetta búið. Þetta örugglega stærsta kjú sem að nokkur uppistandari getur fengið það að hann að drulla sér í burtu, sko. Við erum komin. Yeah. Ég sullaði ekkert á mig. Vel gert.